Hwnkhe sir, o je field o ta job opportunity rok le bahai? Telecom hwnkha hwnkhe to omo hai ang sao je bini omo hai product je nwng sale no simi target khaiya. Okay, okay. Chini jekono company ni tamba sale khai rwkha bini paithangkha target. Kintu telecommunication khe haiya, sale ni logi logi bini maintenance o bo rang tongo. Okay. Karon nwng maintenance subscriber base no nwng maintenance khai tongnai, service kaham wngnai. Okay. Karon it is a rental based or Mane sir bo repeating ta na? Mane nwng monthly monthly nwng rental rima thangnai, kingba nwng prepaid o recharge khaima thangnai, he diba? Hinkhe bini ever growing bo. Okay. Hinkhe ever growing mane no bini job opportunities o phan phaio. Not only in telecom operation, nini tak ang je thajing company sama hai C-Dot, Tejas, borok bo recruit khaio. But aro nini skilled workers no nango ta. Okay. Hinkhe nwng jesa phano de chini borok no ma sao, tabuk kwbangma chini borok rok samung bo khlai tongo, rigger, nini tower ni samung, antenna thepanani, integration, kwbangma chini borok tongo, BSNL rogo kwbangma khai tongo. Okay, okay. Hinkhe skilled worker wngkha hinkhe job opportunities tongo. Okay. Kwbangma no.